Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 24 tarík Me 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, goto 3 din age 45 Right e ziyán zali boyannama niyalaiyé, yíanor uore midiya, social midiyat, hás gorí Rohingyar somajor mazé 45 Right or uore beci dhoilla sowal juwab adde, ar 45 Right e mamela yían beci duróttu moksod banai, nicána banai niyalaiyé dé yíanor uore yó hotábattara hoódde asé. Éçe bútore Rohingyar local media MDN or report mutabek, Human Rights Watch e Busidongor Hoiyasiri 2024 or mazé Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore kotol am goijjé dé yíanor report duniyar kanun mutabek international level or mazé tuli di baade 72 gonthá no óiti e Nazi Mog bagir lobby team 45 Right e mamela yían tuli diyé, duniyare gorom goijjé. Ehón Mog bagir adde 45 Right or foila moksod óilde Human Rights Watch e niyalaiyé dé report yíanor towajju duniyaittú uçí zaibo goilla, yíanor uzu duniyare bizi gorí felaibólla. Óit fare Rohingyar kessú bondukor guruf ókkole ar kessú Rohingyar manúic ókkole Rohingyar uore zulum goijjé, kotol am goijjé, dhoilla bodhoilla. Yíanor motolob uán noó dé, zeduggún e Nazi Mog bagi adde military council hókumote Rohingyar uore goijjé, híinor mukabelar mazé 1000 gunnáttu aró beci e Nazi Mog bagi Mog zati ar military council hókumote goijjé. Iínor insáf koçé? Ar ziín Rohingyar somajor mazé kessú maincé tonkid gorédde asé, óit fare tarár uore nainsáfi óiye, mogor iín uggúa koumor somaji mamela, ziyánore loiyaré ducmone faida gorér, ar héndilla mamela foida ónor wojá afosor mazé guruf beggúlun ittifak notónor zoriya, ek gurufor ducmon arek guruf bononor zoriya e ducmone iín gorí farer. Rohingyar dhái ókkol afosor mazé ittifak notónor zoriya, ar Rohingyar politician ókkol ekzon loi arekzon ittifak notónor zoriya ducmone faida iín gorí faredde. Yárfore aró thaime thaime e Nazi Mog bagiye ar Bormar military council hókumote Rohingya koumor somajor mazé hámica kotol am, kúnakúni, ekzon loi arekzon nobona, 24 gonthá fitinat borbadit felaibólla buliyaré lagatar iín gorát táke. Mog bagir arókkan plan, ziín Mogor midiya ókkol asé, héçe leikké dé héçe endilla yó uggúa lofzó estemal goijjé. 45 Right e niyalaiyé dé reportor mazé, zibá Bangladecór hókumotor átor mazé Rohingyar freedom fighter or commander in chief Abu Ammar Jununi asé, híba 1 bosórottú beci ói giyé goi tarár hañsé arrest or mazé asé. Óit fare Bangladecór government e híbare muúntu zaiyaré rihá gorí dibou, yár baade ehón rihá gorí dibolla hotábattara soledde óibo, yá noóile rihá foijjonto gorí felaiyé dé óibo. Yá híbar kes Bangladecór government e hálka gorí raikké dé óibo, yíanolla 45 Right e mamela yían tuli diyé dé hén hoiyó kessú Mog bagir midiya ókkolor mazé hotá leikké dé asé. Iínor fisóttu boro boro lojik, cupaiya moksod hotá ókkol asé, ziín Rohingyattu buzónnan beci zoruri. 45 Right or reportor mazé arókkan bodda moksod cupaiya asé, ziyán Rohingyattu dekónnan beci zoruri. Yían óiye dé 45 Right or reportor mazé sáñt diyé dé Rohingyar kessú dhái ókkol asé hoiyé ziínor namoré nólo. Ar ziín duniyar expert ókkol report yíanot sáñt asé hoiyaré nam garam loi fothó loiyaré ainné, iín zahér goijjé reportor power olla endilla manúic fúañti asé hén hoi, mogor manúic iín hon levelor manúic dé, iíno dec duniyaiye siní felaiyé, boro boro expert ókkole siní felaiyé, motolob Israeli. Héndilla ódde kessú Rohingyar dhái ókkol ar kessú Rohingya ókkol sáñt asé hoódde, hítararé yó zahéri nam garam loi fothó loi zodi zahér goittó, híino hon levelor manúic dé yían Rohingya koum óti dec duniyai óti siní faittó, yíanoró demand gorér Rohingya ókkole. Manúic iínor nam garam fothó loiyaré zahér goríbolla Rohingya ókkole sowal gorér. Kiyólla, zodi yían hákikot noó dé óile, yían ekkán Rohingyar bútore ódde bodda fitina golai diyaré Rohingyar somajor bútore aró uggúa larái toiyar gorí diyé dé héndilla ódde yíano kessú Rohingya ókkole sowal gorér. Motolob, edda hottú mamela híanor mazé zattén tar goddonat diyé, ar edda hottú Rohingya koumor somajor mazé ektelaf, kúnakúni, fitina óibolla, ar edda hottú duniyar muúntu biijjiti ar ekkán hala dag lagaibolla buliyaré edún moksód kucíc iín loiyaré Forty5 Rights e report yián toiyar goijjé. MDN or report ot aró lekédde, zibá Rohingyar freedom fighter or commander in chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, ibá bekosur, ibá mujrim no, ar partir mazé kessú samaji siyasi bodnam ar ilzam ókkol asé, iín mumikka no gorón sá, iín no goillé endilla hoibólla mouka yó no tákibo. Motolob, iínoré rukédde óile sáf sutura ói zaibogói, ducmone yó mouka no faibó, ar Rohingya koumor samajor mazé yó honó ilzam dibolla mouka no faibó. Hétolla Abu Ammar Jununi Rohingyar hókolla ar Rohingyar azadilla bóliyaré tíaiyé dé yiáno MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, giyé dé háilla Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé muktalif kemot bicí bicí Rohingya ókkol ekkattha óiyaré ziyán Forty5 Rights e report niyalaiyé ar juta ilzam ókkol diyé ar ICC mazé hawala gorí dibolla demand raikké dé, yíanoré inkar gorí di hortal goróiya ókkolé aró íbar reháilla bóliyaré demand ókkol raikké. Ar hás gorí ziín Arkanor mazé asé dé Rohingya ókkolé 1942 or lótiyaré hondilla zulumor tola asé ar hoduggún kotleam ókkol goijjé, e Mok Borma mili iínoré yó hortal goróiya ókkolé duniyar muntu hoói diyé, Inglis zuban loi ar Rohingya zuban loi aró bodda bodda banner poster ókkol loiyaré, ar hás gorí Bangladecór government oré yó afil ókkol goijjé. Duniyar mazé ekkán mochúr hotá asé dé, boro boro kaid ókkolé hoói giyé goi dé, uggúa koumor bútore moidani lorair mazé koumoré basaibólla bonduk dóijje dé, é bonduk ola manúic íinottú duniyar mazé baki tónnan honó hók nái ze bonduk ola manúic íinottú nizor koumor uore, nizor zator uore e bonduk íba estemal gorá foijjé dé óile, motolob, nizor bonduk nizor koumor uore sola foijjé dé óile, duniyar mazé gulamir bútore boóut dhílla gulami asé, beggúnottú aró bicí hótara gulami dé. Dahá no za mogor ehsas ó, zendilla Rohingya koumor samajor mazé ehón soler. Aró zar zar bote tete barik kabel buzóiya, buziti buziti aró zonoré no buzé dé híyan buzái diyar mazé tái giyé goi. Mogor e Rohingya koume uáno buzí no saádde, zibáye buzái der híba homtokkar manúic, híba honnúa, ar híbar háisiyot hoddúr, híbaye ki zane dé, ki buzé dé, híyan no sar. Sirif hanor hom mari faille óiye, ham no táile biyaddon hoóde, yían gorí faille óiye, ar time pass gorí faille óiye, internetor MB furai faille óiye, nuwa MB bóribolla bóliyaré mouka óile óiye, eddúr lagedde, yattú ar bicí no lager héen hoi buz fai zagói. Duniyar mazé ekkán mochúr hotá asé dé, honikka zodi tuáñre ekkán mocuwara dedde óile, yíanor motolob uán no dé ki, híba tuáñttú aró bicí buzé dé híyan, yían honódin no buijjó. Yíanor motolob óilde, híba tuáñttú aró bodda bekuf de híyan, mocuwara bekufe de de. Salake mocuwara lo de, zendilla ehón Rohingya koumor bútore beggúlun mocuwara doiyo giyé goi, mocuwara loiya nái. Mocuwara ehón hone lor, nizor ducmon Mok Bormaye lor. Aijja tuñí ziín ziín mocuwara diyó, aiyédde háilla híin beggúlun tuáñr sáñte ducmone Mok Bormaye gorér, mogor tuñí no dekór. Ehón duniyai siyasotor, politikor dour. Tuñí zodi siyasotot no gólodde óile nizoré nize basibólla siyasot tuáñr bútore gólibo goi. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.